Ikamata video ya musiku la lero mukhala mutadziwa mbiri ya Arthur Professor Peter Mutharika, ndipo mu video iyi munthu amene tizingomutchula kuti APM ndiye bwanji mulole tikhale limodzi. Dzina langa ndine Sam Mavita. Arthur Peter Mutharika ndi mmodzi mwa anthu amene dzina lawo lili mkamwa mwa Amalawi ndi zisankho zimene zangowulutsidwa chakumene, ndipo mu video yathu ya lero tikhala tikuona zambiri zokhuzana ndi pangolini ameneyo amene ndi Peter Mutharika. Peter Mutharika anabadwa pa 18 Julayi mchaka cha 1940, ndipo iyeyo ali ndi ana akadzi awiri, ndipo mayina awo ndi Moyenda komanso Monique. Iyeyo aliso ndi mwana mmodzi wamwamuna amene dzina lake ndi Mahopera, ndipo anawa anabadwa m'banja lake loyamba limene iyeyo linali pakati pa iye ndi mkazi wina otchedwa Christophine amene anamwalira ndi nthenda ya kansa pa 1 January mchaka cha 1990. Mkaziyo anali wa Katholiki ndipo anali ochokera ku dziko la Caribbean. Iyeyo Peter Mutharika anakhala zaka zokwana 20 asanakwatirenso after kumwalira mkazi wakeyo. Kenaka pa 21 June mchaka cha 2014 patadusa zaka zokwana 24 anakwatira Gertrude Maseko amene anali memba wa parliament kuyimirira ku dera limeneli, dera la Baraka. Peter Mutharika ndi memba wa Presbyterian Church, ndipo monga ambiri mukudziwa kale kuti mkulu wake anali Bingu wa Mutharika amene anali president wachitatu wa dziko lino. Ngakhale Peter Mutharika anabadwira ku Tcholo, maphunziro ake a primary anayambira ku Mulanje Mission, koma iyeyo sanangophunzira ku Mulanje Mission kokha chifukwa chakuti makolo ake anali oyendayenda, ndipo iyeyo anaphunziranso m'masukulu ena, ndipo iyeyo secondary yake wapangira ku Dedza. Anthu ochuluka amamudziwa bwino. Mmodzi mwa iwo amene wagwira naye ntchito komanso kukhala naye nthawi yayitali ndi mkuluja wa ndale odziwika bwino amene dzina lake ndi Chakufa Chihana. Mutharika analandira degree yake ya zamalamulo kuchokera ku University of London mchaka cha 1965, ndipo mchaka cha 1966 analandiranso master's degree, ndinso mu 1969 anakhala ndi JSD degree kuchokera ku Yale